Men beşinci sınıfta oquğanda, o vaqıtte, men Stalinge bir dane mektüp yazğan edim. Ne içün er kes özüniñ Vetanında yaşay, a bizim millet Özbekistanda yaşay dep. Onıñ içün yahşı etip direktorden, mektep direktorınen bir kötek aşağan edim. На основании указа от 28 апреля 56 года, откуда вы были высланы, возвращаться запрещено dep, 56 senesi kâğıt aldım. Keldim, priyomnıy komissiyağa kirsem, tam öyle bir yahşı apay otura, dedi, men dedim, mına böyle-böyle dokumentlerimni yibergen edim. Mümkünmi körmeye, aldıñızmı? E, aldıq, aldıq. Mına, İzedinov İzzet, i qırmızı qarandaştan silip arta yibergenler. Qaytarğanlar Taşkente. Men bu aqsızlıqları körip, ana milliy areketniñ birinci adımları men Qırımdan da başladım. Keregi kibi mıhlap-mıhlap cevaplarnı aldılar. Olar bizi qaytarmamaq, qaytarmaq sırasında degiller, bizleri sınap baqalar, ne isteymiz, neçün keldik, biz Qırımda ne yapmaq isteymiz, o şeyler soray olar. Qırımda kanal yoq, anau yoq dedim, bize kerek degil, biz yaparıq kanal kerek olsa. Ev kerek olsa evlerde yaparıq, nasıl yapmağa biz bilemiz. Bu bizim Vetan, Vetanımıznı biz quracamız. Mına böyle laflar oldı. Bu topraq bizim milletniñ toprağı. Biz bunı bir vaqıt kimseye vermemiz.